Við ætlum að útbúa fataslá í grunnskapinn okkar. Það sem við þurfum að gera þá er að byrja því að búa til referenslínur bæði framan og hlið svo að fatasláin okkar hafa til að miða við. Við byrjum á því að fara hérna í placement, elevation, placement site, það er sem þetta framan, og við þurfum að búa til eins og segir referenslínu og það er tvær leiðir til þess. Við getum annarkvort farið hérna í create og náði hérna uppi. Einfaldari leið er að við erum með referenslínu hérna, að ljóma hérna hægri spjalla og segja create similar. Eins og það er tvær leiðir. Þriðja leiðin er að ljóma og slá inn CS á lyklaborðið. Þá er maður búinn að nýta sér flýtihnappinn og þá er maður búinn að kveikja á því að ég get búið til referenslínu. Við búum að hafa hana hérna aðeins ekki svona breiða, það er óþarri. Við skulum setja málsendingu á þessa. Hérna. Ég ger þetta svona, slæði inn CS, get ég búið til málsendingu. Og hef hana hérna. Og ég ætla að modify, ljóma málsendinguna og gefa henni heiti hérna, label, asset. Set parameter á hana. Og við skulum kalla þetta bara hæð á fataslá. Svona. Við viljum samt hafa hana bara í hérna 1700 slettri. Núna. Svo ætlum við að búa til eina referenslínu. Við þurfum línu til þess að staðsetja fataslána inn í miðjuna. Það skulum við fara hérna í annarkvort left eða right, skiptir ekki alveg öllum máli, hérna. Og við skulum á sama hátt búa til eina referenslínu hérna í viðbót. Ljómum hérna, ég slæði inn CS. Þá getur ég búið til eina línu hérna, svo ef við ferum í miðjuna þá fæ ég þríhyrning og það er miðjan á skápnum. Ég er bara að hafa hana hérna eitthvað niður, þannig að það getur verið ólöng. Við ætlum að gefa þessari línu nafn til að modify og ljóma hann aftur og sjá það hérna í properties glugganum. Þá getum við gefa henni heitið fataslá og apply. Síðan ætlum við að teikna slána sjálfa, þá förum við aftur hérna í placement site að framan. Svo hvað er að fara að gera núna? Nú ætlum við að fara að búa til slána sjálfa. Ég fer í create, ég fer í hérna, sweep. Svo að við stoppi aðeins hérna músina yfir þessa leiðbeininga, þá sjáum við að það kemur svona smá leiðbeiningar. Sweepin þarf að smá path eða svona brautir sem að vinna eftir. Ég fer hérna í sketch path og ég þarf að fara í set hérna og segja að við ætlum að fylgja þessari reference sem við bjuggum til áðan sem heitir fataslá. Og svo teikna ég einfaldlega hérna frá skápahliðinni. Svo, já, það er hérna. Og hérna yfir og hérna undan, svona. Og dittum hérna læsin, förum hérna í align og smellum hérna á save-pantinu hérna og á endursöngin, svona lítið blóðpontur og getur læst hérna við. Þá ætti hann að fylgja breiddina á skápnum og svona. Hérna finish og þá þurfum við að búa til prófælinn sem sagt fataslána sjálf og síðan hvernig hann er læginu. Það er vantarlega remote. Við erum með ný edit profile og hún vill að við förum annarkvort á hliðarmyndina eða right eða left. Þetta er málum hvoru levelin hérna, við förum hérna í lefti bara og hlutum open. Og veldur hringin hérna er sem sagt referenslínan. Þetta er miðlínan fyrir sem við byggum til
með referenslínu fataslá og við ætlum að teikna hringinn bara hérna í miðjunni og hann þarf sennilega að vera svona 12 mm þvermál. Svo heit ég bara á Finish Edit Mode og After Finish og kíkjum aðeins í videóið og við getum séð hérna við ljómið, þá sjáum við hérna fataslóin er komin inn. Þannig að þetta er bara ágætt í bili held ég og fataslóin komin.